ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាស្វាគមន៍មកកាន់ថ្នាក់រៀនភាសាកូរ៉េផ្នែកវេយ្យាករណ៍របស់យើងថ្ងៃនេះយើងរៀនមេរៀនទី9បន្តនៅវេយ្យាករណ៍ទី2របស់យើងមុនប៉ប អ៊ីនៃសៀវភៅ초급1ជាមួយគ្នាហើយទម្រង់វេយ្យាករណ៍ថ្ងៃនេះគឺយើងរៀនទម្រង់អនាគតកាទម្រង់និយាយសន្មតគឺទម្រង់អ៊ឺរីអ៊ឺកអែលមែនទេអ៊ឺរីអ៊ឺកយ៉េយ៉ូដែលជាទម្រង់នេះគឺយើងនិយាយក្នុងការស្មានឬក៏សន្មតនៅរឿងអ្វីមួយដែលនឹងកើតឡើងនៅពេលអនាគតដែលនិយាយស្មានថាអូស្អែកប្រហែលនឹងភ្លៀងហើយអូទៅផ្សារប្រហែលជាអេវ៉ាន់ឡើងថ្លៃហ្មងអីឧទាហរណ៍យ៉ាងយ៉ាងយើងនិយាយសន្មតនិយាយស្មានហ្នឹងគឺប្រើទម្រង់អនាគតកាលហ្នឹងគឺទម្រង់ឬអ៊ឺឬអ៊ឺកអែលហ្នឹងឯងតើអ្នកនរគ្នាហើយដូចនៅក្នុងឧទាហរណ៍យើងគេដាក់ឲ្យមួយនេះគេដាក់ថាណេរិនអាម៉ាណាស៊ីកាឈោអ៊ឺកអែលមែនទេដោយសារថ្ងៃហ្នឹងឃើញមានពពកយ៉ាងតិចឯងអញ្ចឹងខ្ញុំគិតថាអាថ្ងៃស្អែកហ្នឹងអាម៉ាខ្ញុំប្រហែលថាប្រហែលជាតើនេះអញ្ចឹងទម្រង់អាពាក្យអាម៉ានេះគេប្រើមួយទម្រង់រីកអែលនេះគឺប្រាក់ដូចគ្នាប្រហែលជាប្រែតែម្ដងតើអ្នកនរគ្នាណាថ្ងៃស្អែកហ្នឹងប្រហែលជាអាកាសធាតុនឹងល្អតើនេះយ៉ាងអាកាសធាតុនឹងល្អនឹងល្អហ្នឹងយើងគ្រាន់តែជាការសន្មតស្មានទេវាមិនប្រកប100%ទេប៉ុន្តែយើងសំអាងទៅលើមើលទៅលើមេឃទៅឃើញអត់សូវមានពពកយ៉ាងថាអស្អែកប្រហែលជានឹងល្អអាកាសធាតុតើនេះយ៉ាងគឺជាការប្រើទម្រង់អឺរៀលកយោតើអ្នកនរគ្នានិយាយសន្មតស្មាននៅពេលអនាគតនៅរឿងដែលមិនទាន់កើតឡើងតើយើងមើលរបៀបប្រើផាឈីមទេឡើងគេថាផាឈីមអ៊ីតាមែនទេផាឈីមអូផាឈីមអ៊ីតាយើងប្រើជាមួយនឹងអឺកអែលផាឈីមអប្តាយើងប្រើជាមួយរីអ៊ឺកអែលមែនទេដូចពាក្យឈុតតាឈោអ៊ឺកអែលមែនទេឈោអ៊ឺកអែលហើយគឺតាធំទៅជាគឺកយេយោមែនទេថាយល់ថាអូនឹងល្អនឹងធំអញ្ចឹងទៅអាហ្នឹងគឺជាការស្មានវាមិនប្រកបអញ្ចឹងឯងតើអ្នកនរយើងត្រូវចាំថាទម្រង់នេះស្មានសន្មតនៅរឿងដែលមិនទាន់កើតឡើងអូខេតោះយ៉ាងដើម្បីឲ្យច្បាស់ជាងនេះយើងទៅមើលសៀវភៅដែលខ្ញុំបានរៀបចំទាំងអស់គ្នាអូខេឥឡូវទម្រង់នៅទម្រង់នេះថ្ងៃក្រោយយើងនឹងមានជួបមួយទៀតអញ្ចឹងខ្ញុំដាក់ទម្រង់ទី1ទម្រង់សន្មតវាមានទម្រង់សន្មតទម្រង់មួយទៀតគេសម្រាប់ប្រើអនាគតតែប៉ុតទម្រង់ស្រដៀងតែគ្នាទេតោះនេះប៉ុន្តែដោយសារក្នុងសៀវភៅយើងសៀវភៅសាវេយើងគេដាក់2អញ្ចឹងខ្ញុំដាក់ទី1និងទី2ចាស់តោះយ៉ាងធំសាខ្ញុំយងសាអឺរីអឺកអែលដែលជាទម្រង់យើងនិយាយសន្តមត់ហើយពាក្យសន្តមត់ដែលគេប្រើនៅក្នុងវេយ្យាករណ៍ពាក្យក្រែគឺនិយាយឈូឈឹកតានេះឈូឈឹកឈូឈឹកយ៉ាងនិយាយសន្តមត់ក៏ស្មាតតោះធំសាយងសាអឺរីអឺកអែលគឺជាទម្រង់អនាគតកាលដែលគេប្រើដើម្បីបញ្ជាក់ពីការស្មានឬសន្តមត់រឿងអ្វីមួយថានឹងកើតឡើងនៅពេលអនាគតតានេះអនាគតអនាគតអញ្ចឹងអនាគតរបស់យើងអត់តឹងទេដូចអនាគតមិនដឹងយើងខ្លាចជាអីអញ្ចឹងយើងគាត់ថាស្មានអាចថានិយាយស្មានទេវាមិនប្រកាស 100% ថាត្រូវទេតោះរបៀបប្រើរាល់គុណនាមឬកិរិយាសព្ទទាំងឡាយណាដែលបញ្ចប់ដោយស្រៈឬបញ្ចប់ទៅដោយផាឈីមរីអឺអដោយជើងរីអឺមានថារីអឺជាភ្ជញ្ញៈមួយដែលជាធម្មតាវេយ្យាករណ៍ដែលមានរីអឺនៅខាងចុងចេះអញ្ចឹងទោះជាភ្ជញ្ញៈបញ្ចប់ដោយភ្ជញ្ញៈរីអឺក៏ដោយក៏គេប្រើជាមួយនឹងរីអឺទៅទេដែរតោះណាគេអត់ប្រើទម្រង់អឺនេះទេយល់ទេអ្នកនរគ្នាអញ្ចឹងរាល់គេអាសាឬគុណនាមដែលបញ្ចប់ដោយស្រៈឬបញ្ចប់ដោយព្យញ្ញនៈជើងរីអឺក៏ដោយគឺយើងប្រើជាមួយនឹងទម្រង់រីអឺកអែលហើយបើសិនជាព្យញ្ញនៈបញ្ចប់ទៅដោយពាក្យដែលបញ្ចប់ដោយព្យញ្ញនៈមានថាផាឈីមអ៊ីតាអញ្ចឹងយើងប្រើជាមួយនឹងអឺកយេយូតោះណាតាមើលក្នុងតារាងរបស់នេះគេដាក់ឈុតតាឈឺកអែលមកតាមកគឺកអែលមែនទេពីមានផាឈីមខ្យោហើយដូចជាគឺតាគឺកអែលអូតាអូលកយេយោមែនទេវាជាទម្រង់និយាយស្មានហើយនេះជាទម្រង់ដែលយើងបាននិយាយវិញហើយនេរិនអាម៉ាណាស៊ីកាឈឺកយេយោមែនទេស្អែកអាកាសធាតុប្រហែលជានឹងល្អអញ្ចឹងគឺជាការនិយាយសន្និមត់និយាយស្មានយើងមិនដឹងច្បាស់ទេតោះណាអូខេយើងយមមកមើលការបដូរនៃការប្រែទម្រង់របស់នេះអញ្ចឹងហ៊ុនជេមុនចាងហើយនឹងមីរ៉េមុនចាងទម្រង់ប្រយោគបច្ចុប្បន្ននិងទម្រង់ប្រយោគអនាគតតកាលមីរ៉េយមមកអស់នេះគេថា brand u c pisa យមែនទេ brand កៅ brand ណាអញ្ចឹងកៅ brand ហ្នឹងគឺវាថ្លៃ
ដល់ពេលយើងនិយាយស្មានថាអូខ្លាអើប្រេនប្រហែលជាថ្លៃហើយហ្នឹងណាពួកខ្លាអើប្រេនយើងហ្នឹងឯងថាវាថ្លៃភាគច្រើនអញ្ចឹងយើងនិយាយស្មានថាអូខ្លាអើប្រេនហ្នឹងថ្លៃហ៎អញ្ចឹងហើយយើងនិយាយថាអាម៉ាប្រេនឌូស៊ីពីសាល់ក៏យេយកមែនណាថាខ្លាអើប្រេនប្រហែលជានឹងថ្លៃអញ្ចឹងយើងនិយាយស្មានតោះណាយើងនិយាយស្មានថាអូប្រហែលថ្លៃហើយអញ្ចឹងក្នុងការស្មានជាប្រទម្រង់វាក៏យេយកហ្នឹងដែរមួយទៀតជុំម៉ារ៉េ
này dương vậy tha nơi trong sập đá xa miền núi tràn nhất anh ấy dương vậy chưa từng luôn bắt chấm bòn dương vậy tôi hỏi cho đơn hàng ở nơi xa miền núi trở nè dương dương vậy chứ dương đăng luôn ai nhà dương đăng đôi chị dương mà tập xã dương máu vẫn như thằng ôi nơi xa miền núi trở nè toàn đấy phần tay bờ sân chị dương ở ban tập xã để dương nơi tia để phần tay ca bị sập đá muốn dương tập xã ấy khơi miền núi trở giống như thằng ôi ở trong sập đá nơi nơi xa cứ tra này nhớ dương vậy smart toàn đấy nhớ dương vậy smart dương vậy tụi nó ứ co dễ vô là ngày toàn đấy nhớ dương vậy tha ama chuma re nun siang e sarami ma nu co dễ vô mình đấy tha à phải chứ nơi trong sập đá nó nơi xa miền núi tra này toàn đấy nâng miền núi tra này nhớ dương vậy smart chẳng thứ bảy người ta cứ dùng hoa ga chế mi soyo mà chế mi soyo ta rừng pinu nó rõ mưa nhưng à rừng phiêu lõm mới đấy dương ai đăng tha miền Việt Nam mà đấy một phép dương tháo rừng nâng lõm mới rừng cái dương lõm mới khôn ai nhớ như tha à khử dòng hoa cá chế mi sợi rồi mà đấy dương vậy tháo rừng nâng lõm mới nhớ dương đăng bài thả lõm mới bạn dương vậy chẳng và đây bước khoản là khơi tua mới được chia tua trần long ngày mai hay miền tua là bay chân hay dương smart á ô rừng nâng phải chỉ lõm mới phụ miền tua là bay bay chân nhớ à ca gì smart chẳng cứ như bên nó ư đi ư co vậy vô thằng này tháo bài rừng nút rừng phiêu chuẩn phải hai chiếc lõ mười rồi giá giá như vậy ô à mà cứ dùng hòa á chế mi sư cười eo ta nè rước cả mùi tiệt dương đa từ cắt rồng con khôn như lòng tra ơn cho từ mưa rừng nè ta nè đôi rừng tình phi vậy giang cha dương khơi khi đạn nơi chuẩn lòng chơi đạn bắn trang rừng tình phi hai được không đâu con được tranh cho lòng tra ơn này đấy là dương ô mẹ mưa trời nè nhưng phải hai chiếc rừng lõ mười rồi giá như vậy smart bạn nè giá như vậy muốn ư thì ư coi dễ vô là này vô là nào được nè ta hỏi nhau ăn ủ thì hỏi giờ đem đó nếu nuôi ní vài rồi sẽ thế phải nhớ à mà nuôi ní nếu đi coi dễ rồi những thằng sẽ phải trên thế phải lại nhớ rồi nuôi ní ôi coi yếu các bạn này chúng ta máu cái đã thùng đem mua nơi so so pin nước hiểu mà thưa cả tình để bán nơi xa thùng để buồn là bây giờ gì smart à mà thùng đem mua nơi so so pin nước hay coi dễ nhiều mà đấy và hai chiếc nâng tập tình nhà bán nơi không xa thùng đế mùn tôi nói là thế nhé ok hay lỡ dân một thường mặt hoặc phi này chỉ một cái này theo ủy chi về sau nụ gà gà chàng dù rử chà rè ô mẹ nè ta nấu tiền là bọn này đó nhé ta nở ná bà cái thơm hộp chiếng kì nhưng bờ sân dơ dơ nở ná bà cái thơm hộp à mà ủy dò mò nhì mi chà rà gò ế dù nó sử dụng để tế nhóm mạng nhóm bà cái thơm chiếng kì hai bờ ở chết phương hộp chính kết nhóm này ngày thế nên là thế này hai bờ tóc mỏ y bón cái ta uri phà này do nuga cá chăng ổn đúng ở trả đấy á cái ta nơi không bận tụt liên mà dương uri phà không nãy liên mà dương nó là nuga nó là phụ cai lên cái lá chiến kì ổn đúng ở trả lá như ai phải phụ cai lên cái lá phụ cai hạt pran nhớ những dương một tam sản phẩm phụ cai lên cái lá phụ cai hạt pran nó bị cá chăng chiến kì những pin đặc kế nào lại đã máu, xem nhà nhóm nhóm đã họ ama omonimi, yuri rứ cha theo, toàn đấy, đối với uri phan thì sao, nuga cá chăng uống nước cha theo, xem nhà này đi cái này, cho nước cá chăng cha theo, toàn là đấy, mình nhóm cái linh bá chính kì, ok, đang nhóm smart đấy, toàn hiểu về một phần cao đấy, ta anh chăng đang cứ kia chỉ ngáp ra tổng rung ư ư coi theo, hình như này cái tập pin đặc kế là đang mà tới hay á ok chẳng bao giờ bao giờ chia che prà bị tụm rung smart này tụm rung ưi ưi coi rồi này tụm rung sẵn là mất thần đấy tụm rung sẵn là mất về anh ác cốt tất cả ok chẳng là lỡ dương vô bị prà dương cho được phần mặt cho mùi khí nơi khăn cao nhóm nít chỉ việc sao về tụm học program đại chỉ việc bao giờ riêng sẽ prà prà này vừa thể cái đấy đôi chỉ riêng làm bài lòng đôi visa rồi có riêng làm bài lòng cho xin chia rất thảo này hai sự ông đại sắp sao việc sao về tụm học program này hai phía chân ở vô nơi pia rồi có với chỉ có bạn lo thế giống một con đại chiều vô sự với con năng pia cục mật sao về tụm học program bao nhóm tự sắp sao bạn đại sự phải giữ miền bộ prai chỉ việc mai bình chồ giang làm mất nơi pia pia cục mật mũi đau mật bốn năng với chỉ có pia cục mật mũi đau mật mũi phẳng đáy
여기 문장을 바꾸세요. 솜프로 프로욕. 아, 이게 다 꽃을 좋아해요. 그냥 시험 조절까. 꽃을 좋아해요. 그냥 꽃. 아마 꽃을 좋아할 거예요. 그다음 브라치에 능 조절까. 미리 문을 쓰이나 곧 썩까. 그냥 너 그 인크 문을 쓰이다. 그 바에 곧 조절까. 나 이제 스마는 피치랑. นึกใส่คลาสก็จะสอบการได้เถอะเอาบ่าได้ต่อแล้ว1บอลเดี๋ยวធ្វើជាមួយគ្នាដោយយកពាក្យដែលគេគុំតបពីក្រុមនេះបូកជាមួយទម្រង់ឬឬក៏យេយោនេះតោះធ្វើជាមួយគ្នាគេថាអឺអត់ទេខ្ញុំកំមិនញុំយកយីយកយីយកយីតោះទី1 1បอล
cái tha phe khoa cho mi u si pi sai yo mne ta na sa tom nep ka ai thlai na pe yang ji tha a ma phe khoa cho mu si hay ki dae pi sa da pa chi mi op ta mne pa chi mi op sumon ri ul ko e ri so yo na ba sen ji a mi pa chi de yang pa ri ul ko ye yo to de yang pi sa ko ye yo pi sa ko ye yo mne 그다음 TP 주말에는 공원에 사람이 많아요. 그다음에 정사바나 수는 미음누 잘한. 이제 안 한정이 왜 안 바꿔다 담이 못 잘한. 그다음에 또 이제 안 바꿔다 이제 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 스마트한 나 오 정사바나 수는 파이지 미음누 잘하나요? 아마 주말에 아마 주말에는 공원이 아마 주말에는 공원에 사람이 많을 거예요. 그다음에 많을 거예요. 보통 뭐 레이버의 3번 저 영화가 재미있어요. 다른 표현은 러블 이제 안 하지 만 부터 와 이런 치바하이 다 러블 보통 뭐 얘기했지만 아마 저 영화가 재미있을 거예요. 보여라 그래요? 나 이제 스마트한 다 어바이 되는 러블 오케이 또 할래 이제 살피 지금 다 똑같이 뭔가 오늘 뭔가 뺀 약간 스파이 뭔가 온자 보고 이제 석사 스타밍 스파이 딱 연보 배 준 4번 내일 비가 와요. 사이트 면 플링 탈래. 그냥 너비용 영문 맥이랑 스타 아파 그냥 다오 사이트 발 플링. 아마 내일 비가 이게 여기 연보 뺀 뭐 라인이 그래 와요. 맨날 연 연보 뺀 나 하와이 1번 TP 명동에서 서핑을 해요. 맨에 아 너비용 다 연보 뜯은 이완 넘영 동 너비용 스만 오 사이트 호텔 임영 동 호텔 뜯은 이완 넘영 동 nhưng thà mà miệng đúng cái số shopping ấy giống mà lấy pì mẹ đấy nọ này ok giống như pì sầm nua sầm nhà giống thương đồng sờ giống này nhá tôi bác comment này cần có biết không à ta tiếp pì tiếp pì tiếp pì này cứ cái ao giống hiện dây từ đây làm hạt trên ăn bọn dây giống một con chi diêm gì bán cho ăn là bởi xóm mà nó to này là chín qua cô ya kí hết bộ xe ở xóm sàn dây chỉ muốn được mất phe còn đấy đôi kia đại này giống cái đại thằng uri pan chi uri pan để so nuga cả trang un đồng ư trà chua hề ó ta đây con ông chẳng có mặn nhó ok nơi con ông bận tụp riêng bỏ bụi dương nó na châu chất cái lá chiến kì chua hề ó châu chất mà nè nó bị dương thẳng đằng tiền á bận tay con ông chụp nóng đang sầm nắng còn châu chất liền bao chiến kì chứ như thế 아마 성낭 씨가 가장 운동을 좋아할 거예요. 뭐네? 나 아, 바하지. 성낭 아이 꽌 조절 레인 게라 지금 게. 그냥 바하지. 또네. 위저지가 스마나나. 바하지. 능. 야 바하지. 바하지. 능. 야 브랜 브남. 오케이. 그냥 레인 좀 인수 한 좀 인차 좀 하네. 기타 우리 판에서 누가 가장 운동을 좋아요. 그럼 또 우리 뭐요? 너나 조직해라 징계. 섬낭씨. 우리 반에서 누가 가장 요리를 잘해요? 다른 건 또 우리 뭐요? 너나 보가에 품업 징계. 매네. 연주 다 마운 누나게. 하나씩. 하나씩. 오케이 어디허? 어부터 마운. 레이버이 우리 반에서 누가 가장 노래를 잘해요? 김홍 네 김홍씨 김홍씨 우디허 언장따이 영영 나 밤낭마 영치라보다마오 영예 아마 김홍씨가 가장 노래를 잘해요 영치라장빼리 영현재이나 너니 우리 영빈 빈하이 기능하오 영현재이 스며 영능슬라쿠 능관타 mình đã tu chỉ nhẹ xuống mình tiết đã tu chỉ nhẹ chào nhớ nó về khi yêu xuống ta uri pan này do nuga cá chăng nuôi được trả đấy ó đọc về dương mơ từ khi nhớ pina đại quật hiện cái chiêm và cái giờ chuẩn những cái chân sao ta ama kim hong chỉ nên nuôi được trả hai cõi ó chả trả hai cõi ó phụ trong cá sman dương ai tới rồi mà thì phụ dương thử mơ đây là na đại quật cái chiêm mình sẽ lấy quật làm thùng hay nhưng thằng con một cái chiến này tới đây đang dương vậy smart ok chàng này cứ chỉ lủng hát nặng cả para hay lịch buôn lịch phèo này bằng phần bình thường thôi mà nhưng chẳng xuống pa những đã mà toàn đây là thế bây giờ là uri pan này do nuka cá chàng
dù rì rì mút heo chắc cả mút heo đó ta nông tục bỏ chứ nó na mình chết thử một chừng kì nhóm phai nhóm cất tháp phai chỉ nhóm mày toàn là đấy ok ta hẳn chẳng cứ bây giờ có những phải chọc thẩm năng chó xâm rạp tùm rung ư đi ư coi eo chẳng ư đi ư coi eo nế dương riêng tùm rung tí muội đã chứ tùm rung smart chẳng tùm mục tiết dương nâng chụp tùm rung tí pi một chế đại ư đi ư coi eo vì pra bán là pi toàn là đấy ta còn khán dương chăm mà tùm rung nên mua ở bán mắc cứ bán này ok hẳn chẳng bây giờ có bỏ chương mê riêng tì pram buôn bây giờ có tí pi cứ bỏ chọc thẩm năng sẽ bóng bóng này sắc xa và sân chỉ miên chấm ngọt cũng lịch comment xuống đó nha hay sẽ mẹo lùm hát bóng bóng kết thả bóng bóng thức trai hay vô like mạch comment khẳng khám của bạn này bạn thấy ai chụp like một phần nóng video dưới nóng cùng hay bởi sân chỉ kết thả ớt sơ khó thần nóng trai khó comment mà nhóm nâng thử cả cài nằm đời chùn tối là nha ok nhớ ngọt con xuyên ca sắc xa hay chụp nếu mình gặp lại chụp liếc.